خصه خالقه بالنور والفرقان. مولاي نبي طه محمد حبيبي. يا حبيبي. يا حبيبي، أرسلت نورا ساطعا لتهدي الإنسان. فكنت دوما شافعا تنجي من النيران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين المعصومين. Musidɓe tedduɓe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haray hiɗen yewta ɗoo ko yowitii e fii juulugol e ɓurnaaɗo tagoore nden, Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa aalihi. Haray non nde tawde neɗɗo on ka ngurndan aduna ɗoo, haray ko addiraaɗo ɗoo fii yo o jarribe, ko addiraaɗo ɗoo fii yo o gollu ko moƴƴi, o rento e ko boni. Haray non e saa'i kala saa'i mo neɗɗo on woni e mu'un, himo lanndaa waɗugol ko moƴƴi e nder on saa'i ɗon. Haray Nelaaɗo men on Muhammadu sallallahu alayhi wa aalihi no humpiti en ɗoo no haanuɗen wonirde e saa'iiji ngurndan me'en ɗan. Ko ɗun woni المجلس الذي لا ذكر فيه خسارة. Nden jonnde nde neɗɗo on jooɗii, nden nokkuure nde neɗɗo on woni e mu'un, e on saa'i mo o woni e mu'un, o ronki e juulude e Nelaaɗo Alla, o ronki jantaade innde Alla, haray nden jonnde nde o jooɗii ɗon, haray ko hasaara wonani mo, ko hayrugol wonani mo ɗun, ko perdugol ɗun. Haray non en ƴettay maaku Nelaaɗo men on, ndaaren ko honno woni no ɓe ɓanginani en ɗun. روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله قوله، fillaama immorde e Nelaaɗo men on nokku ka ɓe maaki: ما من قوم اجتمعوا في مجلس. Ɓe maaki alaa e yimɓe mooɓondirɓe e jonnde, mooɓondirɓe e saa'ihun e nokkuure. فلم يذكروا اسم الله عز وجل ولم يصلوا على نبيهم إلا كان ذلك المجلس حسرة ووبالا عليهم. Ɓe maaki e nder nden jonnde nde ɓen ɗon jooɗii, e on saa'i mo ɓe jooɗii, ɓe ronka jantaade ɗon innde Allaahu oo tedduɗo mawɗo. Ɓe ronka juulude e annabaajo maɓɓe on, ko ɗun woni Nelaaɗo on Muhammad sallallahu alayhi wa aalihi. Nelaaɗo maaki: إلا كان ذلك المجلس حسرة ووبالا عليهم. Ɓe maaki si wanaa nden jonnde nde ɓen yimɓe jooɗii, on saa'i mo ɓen yimɓe woni e mun, ɗun ɗon wonanay ɓe hayrere, ko ɗun woni wonanay ɓe perdi ka ngurndan aduna ɗoo e ka ngurndan laakhira. Ko ɗun woni haray julɓe ɓen hino ɗaɓɓiraa nokku kala ka ɓe woni, e saa'i kala mo ɓe woni e mu'un, juulugol e Nelaaɗo Alla on, maa ɗun jantagol innde Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Haray non juulugol e Nelaaɗo Alla on, ɗun ɗon ko yoga e jantooreeji ɓurɗi himmude, ɓurɗi mawnude, immorde e jantagol innde Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Haray non wano oo hadiis mo jannguɗen ɗoo, himo e deftere no innee Wasaa'ilu Shi'a, ŋaro ɗiɗaɓo ngon ka Kitaabu Salaah. Haray Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa aalihi, ɓe yiɗanaa en hayrugol ka ngurndan aduna e ka ngurndan laakhira. Ko ɗun si ɓe humpiti en haray saa'i kala saa'i mo wonɗen e mun ka aduna ɗoo, ko imma hiɗen ɓeydaade ka Alla maa hiɗen ɗuytaade. Nde tawde non ko ɓeydaare nden woni ko nafata en ka ngurndan men aduna e ka laakhira, ɓe humpiti en ɗun haray nokku kala ka wonɗen e saa'i kala mo wonɗen e mun, wata en weddito haray en rewu Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on. Si feƴƴi ɗon, روي عن الإمام الصادق عليه السلام, fillaama immorde e taaniraawo Nelaaɗo njeegaɓo on. Imaamuujo njeegaɓo immorde e imaamuuɓe ɓe Allaahu on yamiri en yen ñentin, wondema ɓe maakanii en: ما اجتمع قوم في مجلس, yimɓe mooɓondiraali e jonnde, yimɓe mooɓondiraali e nokkuure, لم يذكروا الله عز وجل ولم يذكرونا, e nder nden nokkuure nde ɓe mooɓondiri e mun, ɓe ronki juulude e Nelaaɗo Alla on e nden nokkuure, ɓe ronki jantagol innde Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa e on saa'i, ɓe ronki jantaade fii imaamuuɓe ɓe Allaahu on yamiri mofte Nelaaɗo ɗen ñentingol, ɓe maaki: إلا كان ذلك المجلس حسرة عليهم. Si wanaa nden jonnde nde ɓen yimɓe jooɗii e mun, on waqtu mo ɓen yimɓe woni e mun, si wanaa ɗun ɗon wonanay mo hayrere, wonanay ɓen ɗon yimɓe hayrere, wonanay ɓe perdi. يوم القيامة, ɲande darngal. Donc, haray musiɓɓe tedduɓe, no anndirɗon ngurndan neɗɗo ko kontaaɗan, ko ɗun woni en haanaa feƴƴinde ngurndan men ɗan si wanaa yo taw hiɗen e golle tawɗe hino ɓeydude en ka Alla. Hiɗen e golle tawɗe hiɗen ɓeydaade e moƴƴere ka Joomi me'en. Imaamu alayhi salaam maaki: إن ذكرنا من ذكر الله. Ɓe maaki, anndee, jantagol innde amen menen imaamuuɓe ɓen ka ɓeynguure Nelaaɗo mo on. Menen ɓen yimɓe ɓe Allaahu on suɓi fii ko lontoo Nelaaɗo on fewna tagoore nden, ɓe maaki jantagol fii amen, yewtugol fii amen, ɗun ko jeyaa ɗun e jantoore Alla. Ko fii honɗun? Ko tawde ko Alla woni ko suɓi ɓe, ko Alla woni ko laɓɓini ɓe, ko Alla woni ko yamiri en yo en ɗowor ɓee ɗoo, yo en ɲentin ɓee ɗoo, yo en jokku ɓee ɗoo. Ɓe maaki: وذكر عدونا من ذكر الشيطان. Ɓe maaki, haray anndee non, jantagol fii ɓen yimɓe tawɓe ko ayɓe amen, jantagol fii yimɓe waruɓe ɓeynguure Nelaaɗo Alla nden, ɓe maaki ɗun ɗon ko e wurnitugol seytaane, ko jantagol seytaane non. Neɗɗo ko imma o yaara ka yiɓɓe Alla ɓen, haray himo e fii Alla on. Maa ɗun o yaara ka ayɓe Alla ɓen woniri ton, hara ɗon kadi o yaadi e seytaane. Si o jantike fii yiɓɓe Alla ɓen, haray ko fii Alla o woni e jantaade. Sabuna ko Alla yamiri mo yiɗugol ɓen ɗon, ɗoftagol ɓen ɗon, jokka ɓen ɗon. Kono si tawii non o jantike fii ayɓe yiɓɓe Alla ɓen, ko ɗun woni hara o sembinii Ibuliisa, o sembinii seytaane. Ko ɗun haray si tawii neɗɗo on no haani anndude ko honɗun woni ko o waɗata e nder saa'iiji ngurndan makko ɗin, e nder nokkeeli ɗi o wonata e mun ɗin. Si wanaa ɗun, o wuuray ka aduna ɗoo, hara himo perdinde waqtu makko on, himo perdinde ko o woni e waɗude kon. Yo Allaahu non dandu en ɗun. Donc, haray Imaamu Saadiq ko taaniraawo Nelaaɗo Alla nayaɓo, imaamuujo njeegaɓo immorde e imaamuuɓe ɓe Nelaaɗo Alla on yamiri en yo en ɲentin ɓaawo maɓɓe, ɓe Nelaaɗo Alla lontinani en fii ko ɗowa en, hara en majjaali ɓaawo maɓɓe. Donc, si feƴƴii ɗon, haray faalaaɗo yi'ude oo ɗoo hadiis hino waawi ndaaroyde e deftere no innee Wasaa'ilu Shi'a, ŋaro ɗiɗaɓo ngon ka Kitaabu Salaa. O yi'ay ɗon oo ɗoo hadiis. Donc, haray musiɓɓe tedduɓe, nokku kala ka wonɗon, haray hiɗon yamiraa juulugol e Nelaaɗo Alla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, fii wata ngurndan men ɗan yaaru nii. Haray hannde on en heññitoray ɓangingol wonndema neɗɗo on e saa'i kala mo o woni e mun immorde e saa'iiji ngurndan makko, haray himo ɗaɓɓira jantagol innde Allah. Haray non hino jeyaa e ko ɓuri mawnude immorde e jantagol innde Allah, juulugol e Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wi'a, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad." Haray musiɓɓe tedduɓe, hannde en darike ɗoo, inchallah en jokkitoto yewtereeji ɗin yeeso. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على النبي وآله الأطهار.